ГӀабдуллагь ибн ГӀумар, радияллагьу гӀангьума. ГӀенекке, гӀин тӀаме лъикӀунан, аб буго кӀудияб хӀикмат жаниб бугеб хӀадис. Гьениб жаниб рехсон буго щуго гӀамал. Гьес абулеб буго, цо нухалъа, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчи вачӀанила жодехъе. Цинги гьес абунила: «Я магӀшарал мугьажирин, я мугьажируназул жамагӀат! Хамсун иза бтулитум бигьинна ва агӀузу биллагьи ан тудрикугьунна». Щуго жоялъулъ нуж балагьалъукье кканани ва дицаги цӀуне гьарулеб буго нуж гьеб балагьалде ккеялдасаян. Ай гьеб щуябго гӀамал нужеца гьабунани, нужее гьелъул, гьеб сабаблъиялдалъун Аллагьас батӀи-батӀиял гӀазабал нужеде риччазе ругила. Щибха гьеб кколеб? ТӀоцебесеб гьес абун буго: «Лам тазгьарил фахӀишату фи къавмин къаттун хӀатта югӀлину бигьа». Цониги къавмалъулъа вахӀшилъи, зина ва гьелда релълъараб зинаялде ращунебщинаб гӀамал загьирлъичӀила. ТӀатунги гьез гьеб гьабулеб бугонани, гьеб гьабулеб гӀамал, илла фаша фигьимут тӀагӀуну, гьезул чума унти багъаризе бугила. Вал авжагӀу ллати, гьанже гӀин тӀаме, цере рукӀарал умматазда лъазеги лъачӀеб, гьезда бихьизеги бихьичӀеб гӀадин къадаралъул гьелдагӀанги квешал унтаби Аллагьас гьезда риччазе ругила. ТӀатун гьез мунагьал гьарулел ругонани. КӀиабилеб. Бичулеб жо борчунеб мехалъа ва бичулеб жо цӀалеб мехалъа, гьеб мукъсанлъизе гьез гьабунани, Аллагьас гьезде ракъдаллъи биччазе буго, бакъ-бухӀи биччазе буго. ЦӀад Аллагьас гьезие кьунаниги, бокьараб сабаблъун ккун Аллагьас гьезул гьеб бижизе тезе гьечӀо. Ва шиддатил маунати, Аллагьас гьезие магӀишат захӀмалъизабизе буго, гьез босулеб жо Аллагьас хиралъизабизе буго. Жакъа къоялъ гӀадамаз абула, цо къай хиралъун бугеб куцго балагьила, хара хиралъун бугила, чакар хиралъун бугила. Гьеле гьеб балагь Аллагьас гьезде биччазе бугила, бичулеб жоялъулъ гьез рекӀкӀ гьабулеб бугонани. Ва жаври султани гӀалайгьим, квешав тӀадтарав бетӀерги Аллагьас гьезде виччазе вугила, хъачӀав жинца гьезда зулму гьабулев бетӀерги гьезде Аллагьас тӀамизе вугила. Лъабабилеб, ва лам ямнагӀу заката амвалигьим, гьезда кьолеб боцӀиялдаса, жодехъ Аллагьас кьураб боцӀиялдаса закат гьез бахъулеб гьечӀонани, Аллагьас гьезде балеб цӀад, цебе балеб букӀараб цӀад къотӀизе гьабизе бугила Аллагьас. Гьезул хӀайванал рукӀинчӀебани, хӀайванал къечон рукӀинчӀебани, Аллагьас гьезие цӀад кьелароанила. Ункъабилеб, Аллагьасиеги, Аллагьасул аварагасиеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб къотӀуе гьел хилифлъизе ругила. Гьел кӀияцго абураб жо гьез гьабулеб гьечӀонани, илла саллаталлагьу гӀалайгьим гӀадувван мин гъайригьим. Аллагьас гьезде тӀамизе вугила тушман, гьел гурел цогидал гӀадамаздасан. Нилъеда гьоркьоса гурев цогидав тушман нилъеде тӀад тӀамизе вугила. Фаахазу багӀда ма фи айдигьим, гьезухъ бугеб жоялъул бутӀа, цо бутӀаги гьез нахъе босизе бугила. Бусурбабазухъаса ракьал гьез рахъизе ругила. Бусурбабазул боцӀи бусурбабазухъаса гьез бахъизе бугила. Щуабилеб. Гьезда тӀад ругел имамзабаца, бутӀруца Аллагьасул тӀехьалдалъун хӀукму гьабулеб гьечӀонани, Аллагьасул тӀехьалда жаниб бугеб жо цогидаб жоялдаса тӀасаги бищун, гьелда разилъун хьвадулелги гьел гьечӀонани, илла жагӀалаллагьу баъсагьум байнагьум. Аллагьас гьел цоцазде тӀамун толила. Гьеб кинан бичӀчӀизе кколеб? Бусурбаби цоцаца чӀвалила. Бусурбаби цоцалъа рагъилаго кафурзабазде регӀоларила. Гьеле гьеб щуябго сипат нилъеда бугебищ гьечӀебищ гьеб пикру гьабе.